Kua mate ohorere tētahi o ngā toa o te reo Māori, toa o te mātauranga a Tony Waho, tata ana ki tōna kāinga i Karioi o Hakune. He mūmū reo tēnei i mōhiotia whānuitia mō tana whakapau kaha ki te kōhanga reo, ki te kura kaupapa Māori me te wharekura. Hei tā tōna iwi a Ngāti Rangi, i whakapeto ngoi hoki a Waho ki te whakarite i te tono raupatu a te iwi. Anei rā a Inena Smith me ngā kura maharatanga ki tēnei tae ki ngā para o tātou. He kaiwhakaihu waka reo, kua mū. He mate ohorere kua pā ki te whānau a Tony Waho, 59 te pakeke, ka mate nei. Ohorere katoa mātou i tēnei aituā, tana takanga ki te awa ina, ina pō, me te aro atu ki tō mātou irāmutu, i taraia ia ki te, ki te kukume i tana matua ki te ora, heoi anō, kāore i tutuki, kāore i ea, nā reira, kua riro atu a ia ki te iwi nui. Ko ia tētahi o ngā pou mō ngā kura kaupapa Māori o te motu, te tumuaki o Mana Tamariki ki Te Papaioea mō ngā tau maha. Kia whakapūmautia ki tēnei whenua. I roto i āna mahi, ā, i roto i āna tamariki, ko rātou i whakatauira mai. Nāna i whakatauira mai me pēhea, me pēhea te whakahaere. Ko te kōhanga reo, ā, ko te kura tuatahi, wharekura hoki, kotahi te whānau hei mana whakahaere. Kua roa nei ia e pakangahia ana mō te reo Māori, pērā ki tētahi niupepa Pākehā kāore i whakaae kia tā i tētahi pānui i te reo Māori. And kua ārahia tā mātou tino kaupapa kia noho ko te reo Māori te tino tāūū o ā tātou mahi katoa. Ko te pakanga ki te poari o te kōhanga reo i ngā tau tata nei he taumaha, engari he tohe hei tāna i kawea e ia mō te tika me te pono o te whakamahi i ngā pūtea me ngā whakahaere hoki. I considered myself a lonely voice in the wind. No one else was pointing out how outrageous these suggestions were. This made me angry. U ana i eke. Ā, koa te taumahatanga i utaina ki runga ki a ia. He kairangahau hoki ia mō tana iwi e tutuki pai ai tā rātou whakataunga tiriti i tērā tau. Tana ū ki tō, tō mātou Ngāti Rangitanga, kia, kia puta te iu o Ngāti Rangi i, i ēnei tū, tūāhuatanga me tō mātou oati, te oati o ngā tūpuna ki te Tiriti o Waitangi. Nā reira, Koia tērā i īkoi i ngā īkoi i ngā eighties ki Waitangi. Kei te whiriwhiri tonu ngā whakaritenga mō te tangihanga, engari ko te tikanga ka takoto ia ki tana kura o Mana Tamariki mō tētahi wā, kātahi ka whakahokia ki tōna marae o Ngā Mōkai ki Karioi, poroporoākitia ai. Irina Smith, Te Karere.